meneruskan sesi soal jawab tentang agama bagi sesi yang kedua. Kita bersama sahabat saya Will Countowni. Boleh kenalkan sedikit tentang diri. Saya Will Countowni dari Sabah. Sekarang mengambil jurusan dalam bidang sosiologi di Fakultas Sains Sosial dan Kemanusiaan. Mewakili agama Kristian. Dan saya mewakili agama Kristen, ya. Okey, bagi soalan yang pertama, bagi pendapat anda, adakah institusi gereja memainkan peranan dalam membangunkan khidmat sosial pada masyarakat, agama dan bangsanya sendiri? Baiklah, sebenarnya gereja juga merupakan satu institusi yang memainkan peranan yang sangat penting dalam pembangunan masyarakat. Misalnya kalau dalam masyarakat Kristen sendiri, dalam gereja sendiri, kita akan menganjurkan pelbagai aktiviti yang bersikap kemasyarakatan. Pada masa yang sama juga pihak gereja, institusi gereja sebagai satu sumber ataupun sebagai satu tempat untuk masyarakat untuk membangunkan diri mereka dari segi pertumbuhan rohani mereka lah macam itu. Dan ini lebih kepada untuk penyatuan masyarakat. Dia bukan saja dalam penyatuan masyarakat, tapi kita banyak belajar, kita banyak mengajar bagaimana masyarakat dan masyarakat lain mempunyai hubungan yang intim. Maksudnya kita membantu semua orang dalam pembangunan sosial masyarakat dan agama dan bangsa sendiri. Kita akan bersama-sama untuk contohnya berdoa untuk keamanan negara, bukan saja sebenarnya dimainkan oleh institusi gereja, tapi juga dalam kalangan komuniti Kristen itu sendiri. Okey. Soalan yang kedua, berapa kali kekerapan anda mengunjungi gereja dalam seminggu, dan adakah mengunjungi gereja menjadi satu kewajipan kepada penganut? Pada dasarnya memang sebagai seorang Kristen, sebagai seorang yang beragama Kristen, gereja adalah satu tempat ibadah, satu tempat yang wajib sebenarnya untuk kita pergi. Dan dalam masa seminggu itu kita akan 2 atau 3 kali ke gereja. Itu bergantung kepada aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh gereja. Misalnya kita ada persekutuan doa, kita juga ada macam perkumpulan untuk muda-mudi ataupun ibu bapak dan sebagainya. Ada juga kita panggil Sunday School. Sunday School ini adalah satu aktiviti untuk anak-anak. Dan hari Ahad adalah hari ibadat untuk kita orang, untuk kita akan ke gereja, dan itu adalah satu kewajiban bagi umat Kristen. Maknanya dalam seminggu tu hari Ahad tu merupakan hari yang wajib. Pada dasarnya memang hari Ahad adalah hari yang wajib, sebab hari Ahad adalah hari untuk bersembahyang, dan bersembahyang ini adalah satu asas bagi seorang penganut sesuatu agama. Dan memang sebenarnya kita bukan saja wajib, maksud saya kita mesti untuk bergereja pada hari Ahad tersebut. Apa yang berlaku sekiranya penganut tidak bersembahyang? Secara rohani, secara pertumbuhan rohani, kita akan memang semua agama pun macam itu. Kalau macam tidak sembahyang, seolah-olah dia tidak ada hubungan intim dengan Tuhan. Dan dari segi seperti denda, kalau tidak sembahyang, denda itu memang tak ada lah. Kalau macam tidak pergi sembahyang untuk ada denda, itu memang tidak lah. Tapi kita banyak melihat kepada pertumbuhan rohani. Dan kalau contohnya hari Minggu itu dia tak datang, dia ada apa-apa pun yang berlaku sama dia. Maksud saya pihak gereja tidak memberi denda ke apa semua, itu bergantung kepada individu tersebut. Kepada tanggung jawab diri. Lebih kepada tanggung jawab diri sendiri, dan juga sebenarnya dia untuk pertumbuhan rohani dan untuk keintiman kepada Tuhan yang kita sembah. Bagaimana waktu bersembahyang anda ditukar dari hari Sabtu kepada hari Ahad? Adakah ini disebabkan oleh arahan gereja Roman Katolik? Sebenarnya memang kita tidak bersembahyang pada hari Sabtu.
dan kita akan bersampai pada hari Ahad. Sama ada Katolik ataupun bukan Katolik sebenarnya hari Ahad. Ya. Memang hari Ahad. Hari Ahad. Cuma ada satu atau dua gereja yang akan sembahyang pada hari Sabtu sebab mereka melihat kalender yang lain. Mereka menganggap Sabtu itu Ahad. Macam itu. Jadi Ahad itu Isnin. Dia lihat kepada perspektif lain. Tapi pada dasarnya memang pada hari Ahad lah. Ahad lah, dia tidak pernah berubah sebenarnya. Memang asal Ahad. Memang Ahad asalnya. Mengenai Pedri dan Sister, bagaimana kedudukan mereka dalam agama Kristian dan adakah mereka ini dianggap maksum dari sebarang dosa sehingga boleh mengampunkan dosa-dosa kesalahan yang dibuat oleh penganut agama itu sendiri? Sebenarnya sister dan padre ini hanyalah sebagai kalau di gereja sebagai pengajar, dan mereka ini langsung secara langsung tidak boleh mengampunkan dosa manusia, sebab mereka juga berdosa, mereka manusia biasa juga, dan yang hanya layak mengampunkan dosa manusia adalah Tuhan. Dan padri hanya sebagai orang yang mengajar tentang al-ikhul agama, macam mana dia akan mengajar kita orang tentang agama kita. Dan padri dan sister dia bukan tiada kebolehan untuk mengampuni, dan langsung tidak boleh mengampuni pun, tidak boleh menghakimi orang lain. Jadi pengampunan ini dengan Tuhan. Ya, pengampunan ini kepada Tuhan. Dan konflik untuk contohnya meminta ampun itu bukan kepada padri, tapi kepada Tuhan. Padri hanya sebagai pendorong, sebagai pengantara. Dia bukan pengantar. Dia macam yang menasihat kita, menasihat juga mengajar tentang agama, mengajar tentang Bible. Itu padri. Tapi dia bukan pengantara, dia bukan pengampun, dan dia tidak apa-apa kuasa. Dia zero kuasa. Bagi Pedri Sister ni sama dengan masyarakat biasa? Ya, dia masyarakat biasa, cuma dia ada jawatan di gereja. Dia pemimpin di gereja, tak? Berdasarkan ilmu yang dia ada lah. Untuk jadi padri memang karena belajar teologi, karena ada ke sekolah juga lah, karena belajar teologi. Kita panggil seminari teologi. Seminari teologi ini macam sekolah BC, sekolah yang mengajar masyarakat yang mau jadi pemimpin atau padri ataupun pastor atau sebagainya, boleh belajar di situ. Tapi padri ini bukan pengantara, dia tidak kuasa apa-apa. Cuma pendorong pada ya, kalau macam kita ada masalah, kita boleh luahkan dan dia akan doakan kita macam itu. Mengikut yang dipaham, siapakah Allah, Yesus dan Roh Kudus? Adakah mereka ini mempunyai kesamaan dan perbezaan? Dalam kepercayaan kita, Allah dan Yesus dan Roh Kudus ini adalah satu. Kalau kita dalam kepercayaan kita, kami panggil Trinity. Trinity adalah kepercayaan bahwa ada tiga elemen dalam satu, tiga dalam satu. Satu tubuh, tiga ciri-ciri, tiga elemen dia. Dalam satu tubuh itu ada tiga elemen, itu kita panggil Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Contohnya, kami percaya bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Yesus itu adalah Bapa, dia adalah Anak, dia juga adalah Roh Kudus. Macam itu. Dan kewujudannya kita lihat seperti satu ruang, macam ruang itu. Kalau macam ruang macam ini, kalau contohnya ini tak ada, dia tidak dipanggil ruang. Macam itu. So, kalau ada ruang 4 segi macam ni, komplit, dia jadi ruang. So itu kepercayaan kita orang. Kita percaya bahwa tiga dalam satu. Jesus is a father, dia ada ayah, bapa. Dia adalah Tuhan Himself, anak, dan dia juga adalah Roh Kudus. Dalam Yesus tu ada tiga elemen semua. Iya, dia adalah Tuhan, dia pada masa yang sama anak.
siapakah sebenarnya patung yang anda sembah di dalam gereja tersebut? Tiada patung dari tempat di gereja. Di gereja tiada patung. Tiada patung. Dan dalam gereja tidak patung. Tiada yang disembah di patung. Kita tidak tambah patung. Tiada patung disembah. Lepas tu, okey, soalan yang terakhir, apakah tujuan air holy water dan bagaimana holy water ni terjadi? Pada dasarnya sebenarnya holy water ini hanya diamalkan oleh Roman Katolik. Dia diamalkan oleh Roman Katolik. Sebenarnya holy water ini dia bukanlah apa-apa. Dia hanya air yang didoakan. Oh, yang itu. Air yang sudah di-blaze, yang sudah diberkati, yang sudah didoakan. Itu saja sebenarnya. Macam tujuan air ni? Sebenarnya air ini adalah sebagai simbol kekuasaan Tuhan kita. Dia macam satu simbol saja, simbol kekuasaan my God itu macam itu. Dia sebagai satu simbol. Penyucian macam suci. Sebab air menyucikan macam itu. Dia hanya sebagai satu simbol. Macam holy water ni, adakah dia terdapat di gereja ni ataupun boleh buat kat rumah? Dia actually dia boleh ambil air doa lah, tapi bukan orang yang doa tu bukanlah orang yang kata dia akan pemana yang dibaptis sebagai ada pembaptisan yang contohnya mungkin orang-orang besar di gereja, amin yang padre tertinggi. Yang ada rayakan untuk buat. Dan bagaimana dicipta itu tidak pernah dicipta, dia good air biasa saja. Cuma dia hanya sebagai satu simbol. Simbol penyucian. Ya, dia simbol kekuasaan lah, kekuasaan. Okay, setakat ni dahulu untuk temubual dengan kawan-kawan ni bagi dengan agama Kristian. Terima kasih atas temubual Tahu-tahu. dan